up, Luntha, building better Africa. It is Monday, the 31 March 2025, and happy Eid al-Fitr to all Muslims. Mwadzuka bwanja chemwali yanga. Hayi ndadzuka bwino, kai mwadzuka bwa. Hayi nenso ndadzuka ndithu tithokoze Ambuye kuti atidzutsa tsiku la lero si chinthu chophwekayi. Komanso amzathu achisilamu lero ndi tsiku lalikulu pamene akukondwerera ndithu Eid al-Fitr imeneyi anthu ambiri ali pa holiday komatu inu ndine tili pano ma holidays amatikhuza kweni ma holidays atikhuza tatumikire amalawi tiadziwitse kuti kodi kunjaku kuli zotani komanso nanga weekend kunali zinthu zotani ndi chifukwa chake tabwera pano mmawa uno mu program imeneyi ya press review. Nkhani yake nkufuna kusanthula mwa zina za nkhani zimene zalembedwa m'newspaper zathu komanso nkuyikirapo ndemanga mongokumbutsana kuti ife timangosanthula zina mwa nkhani zimene zalembedwa zimene amzathu amene amasindikiza mapepala mdziko muno alemba. So timabwera tsiku ndi tsiku from Monday to Friday ndi program imeneyi kusanthula nkhani zosiyanasiyana dziko lidziwe anthuso adzidziwa kuti kodi kunjaku kuchitika zotani. Ndiye langa dzina ndi Emmanuel Chiwocha. La ine ndi Fales Chizombe. Nanese mafazi langa dzina ndi Fales Chizombe. Deno muchatichitira mucha zinthu zimafunika mwambo. Akakhala dog na madingo amanena kuti zimafunika protocol. Ndakona weekend ndanena bwino. Mwaimaliza bwino kabazi aisha bwino. Patsamba loyambirira la newspaper ya Daily Times pali nkhani zingapo yoyamba kuti Eid al-Fitr today monga mwanenera kale poyamba paja kwafunira zabwino zonse anzathu achisilamu pamene kodi timati end of Ramadan. Yes. Amaliza ndithu anali mkatikati moti amasala yes. Kusala ndi kupemphera amaliza chikondwerero chawo ndi leroli. Mulinda zono achisilamu nga kwambiri anzanga ndili nawo ndipo lero ndili nawo ndipo amitundu achina Sohel Mutan achina Ibrahim I'm sure anditane akoma it is very interesting and I'm very happy kuona kuti asilamu amaliza ndithu kusala. Now mukati muone mmene amzathu amapangira observe they follow bwino osaponyesa. You see kuti mashopu tikakhala kuti sinthawi ya imene ya Ramadan kuti akumanga mumapeza kuti amafika mwina mpaka na 8 o'clock koma this time around mashopu awo ambiri amatseka msanga to observe to follow ndithu zimene chipembedzo yawo chimawapempha kuti akuyenera kuchita. Yes. Ambiri so lero litakhamukira takonda mwana pastors ndithu kwabukati yasilamu moyo wano ulituli cholinga akajena wakini wina wake sindimuchula dzina koma wavala nawo ngati kuti nyeyo amapemphera chisilamu nkani yake ndi mpunga basi koma the good thing I love sasanka. Yes. Sasanka. And to be honest with you, unandifusa kuti do you have Muslim friends? The friends I mentioned, I have seen them moving up and down, kugawa ufa, kugawa zakudya zosiyana-siyana, not only today, but ngakhale mbuyo mumene amamanga anali amanga akusala. So it's very good. Finally, amaliza lero chikondwerero chachikulu and you see in town people dressing white looking good actually. I think they're going to have a parade. Maabaya ngani mena vuta ngari mwini sakafika abana maabaya kuti ai ndofunika abaya wanywani ndi na madia rango sintani mzikiri wale wala stie mungu sinta mzikiri sakadziwa koma no all in all happy Eid al-Fitr kwa aslamu onse kunja wamene ndithu lero
mukondwera kuti ayi mwamaliza ndithu kusala kumene ndithu masala pakati apa ndizabwino zokale mwanena kale kuti anthu amene wamasangalatsa ndithu sasankha kusiyana mwinaso ndi ife melichitira kuti ayi zikondwera zathu timasankha kuti abwere awawa ena sitimayipitana koma iwo amakapanga accommodate wina aliyense wachipembedzo china chilichonse ndeti ngowafunira ndithu zabwino zonse inonso akadya nawo chonde kaoneseni khalidwe labwino osakajijilika kwambiri inu sibasile mungokhala Ibrahim kapena Abdul koma nkhani yabwino ya ife tili kuno tatumikire Amalawi koma ndikhulupirira kuti azenzangawa mwina atandisungire kena kake ena nenso ndimafuna kudya nawo zabwino zimakhala zokoma ndithu ndiso ndinawo anzanga asilamu angapo achina Angela umene kuphula kuti ndimakontena tibwera achina Eliza achine ndidya nawo chabwino tiyambepo paliso nkhani ina patsamba loyamba la newspaper ya Daily Times akuti government overspends by 500 billion kwacha. DPP UDF Fort Tonsa administration chimwendo accuses MPs of hypocrisy imeneyo ndithu ndima subheadlines miringono iwiri nkhani ikuti the Malawi government overspends by 500 billion or half a trillion kwacha in the 2024-2025 financial year, which comes to an end today. Finance Minister Simplex Chilabanda made the revelation in Parliament on Friday when he tabled Bill number 14 of 2025 supplementary appropriation. The development means the 2024-2025 national budget has borrowed to 6.499 trillion kwacha from the 5.998 trillion kwacha that was approved in March last year. Akuti tapyoloiza ati boma latonse lapyoleza ndithu laononga ndalama fupifupi 500 billion kwacha kusatengera di budget imene anayika kuti ndimene kunenge kuti igwire ntchito komano akuti imene yashuta ni 5 billion kwacha 500 billion kwacha ndimafuna Malawi amene ali kuhewe amene ali kuchikwawa amvetsetse chimene mufuna kutanthauza tiyelekeze choncho kunena kuti tinapanga budget pa nyumba kunena kuti nyumba muno budget yathu imene tapanga tigwiritse ntchito 1000 kwacha koma zipezeke kuti budget yathu ija yapitirira kuchoka mwina pa 1000 pachoka peza kuti mwina yafika pa 8000 zimene mufuna kutanthauza yapitirira ndithu budget sinangatika kuti ndi 1000 yoti tidyere let's say wiki ino tidyera 1000 koma kina ukapezeka zoti mara modyera 1000 eja takaidusisa ndikukadyera mwina 5000 chabwino nde yashuta kutengera ndi imene anayikira kuti chifukwa budget imene anayika ina imafunika kuti ikhale pa 6.499 koma yashuta mpaka na kufika ku 500 yashuta yashuta ndithu ngati dziko akona kuti branda achimwenda mati yayi Mungu kamba atwino Mungu kamba akuti ayi Mungu kamba inuyo hypocrisy imeneyoyo Mungu ufuna muonese ngati kuti boma likulephera komano sizolidalephera ndalama zimene zinayikidwa ndi zimene zagwira ntchito sikuti so yadusa kwambiri pa 500 deposit adutsa kwambiri akutero chabwino ifeyo ndiwo koma nkhani ndi imeneyo tinanena pano timabwera pano cholinga Malawi adziwe zimene zochitika kunjapo so I think imeneyo tisiye mmene ililimo pali nkhani apa kuti errant lawyers under watch, new leadership vows to deal with corruption malpractices. Nkhani yake ndiyo kuti bungwe lithu la Malawi Law Society mdziko muno bungwe la maloya linali ndi mkumano wawo msonkhano waukulu umene unayamba Friday ndithu mpaka na Saturday ndipo kumeneku asankha
atsogoleri anyuane anali ndi mtsogoleri wawo a Patrick Mphaka koma pano ndithu ali ndi mtsogoleri wa nyuani a Davis Njovu amene ali a president, ndipo iwowa ndi komiti yawo anena kuti akufuna kukonza zinthu kumeneko kumalo yako kubungwera malo yako, akuti akufuna kuthana mkatangale ndipo akufuna kukonza nyumba iyi ikhale abweretse order kukhale ndithu kwabwino kokuti anthu adzitha kugwira ntchito bwino opanda zitopyotopyo opanda zakatangale. Ine ndikuthokoza kwambiri kuti bungwe la Malawi Law Society limadziwa kuti ena kumeneko amachita zawo kathyali amene ali maloya, chifukwa maloya anthu amawadalira kuti ndi anthu amene amathandizira kuti anthu apeze chilungamo. Nawo komapezeka kuti ena afuna kuononga professional imeneyi sisabwino, ndipo pokuti a Davis Njovu a president amene asankhidwa kumene aunena kuti afuna kuthetsa mchitidwewo, aunena kuti afuna kukonza nyumba yawo kuti Malawi Law Society likhale bungwe labwino, likhale kuti anthu akamaona asamapezekezo kuti kulankhulidwa zosakhala bwino awo akayikira. Inu taonapo maloya izizo sizobisa, tamuona Alex Kamangira akubwera poyera nkumalankhula nkumadzudzula zina mwa zimene ena mwa maloya amachita. So this is good development kunena kuti akufuna kukonza kumeneko ndithu. Ngati ma rotten egg amafunika asamapezeke pamalo. If you keep a rotten egg imapezeka zokuti ndi kuti zonse zaonongeka, chimodzimodzi ndi rotten Irish potato. If you keep it among zabwinobwino ndi kuti you find kuti zonse zaonongeka. It's a good development kuti afuna kuti akukonze kuti kumeneko ndithu izikhala zinthu mwadongosolo. Nditenga nsonkhani ina akuti Muslims mark Eid today age peaceful elections. Monga tinanenera mucho onena kuti amaliza lero akukondwerera Eid ufitri. Iwowa pamene akukondwerera akupempha kunena kuti tipempherere dziko lino kuti Ambuye alowererepo, Ambuye atifungatire pamene tikukonzekera kupita kuchisankho mwezi umenewu wa 16 September chaka chino. Funa kuti tipempherere mtendere, ndipo izi ndizofunika aulankhula tu izi chifukwa chokuti taona kale zimene zochitika kunjapo, anthu kutemana, anthu kumenyana, anthu kunyozana. Tiyeni tikhale ndi zisankho zabata, izi zisakhale kwa mzathu okha achisilamu, akhristu tonse tiyeni tilikize dziko lathu m'mapemphero andale, tiyeni tilolerane wina ndi mnzake kuti pakhale mtendere, komanso nthawi imene tidzavota zinthu zidzayende bwino. Mwakambakani zambiri situkuonjezera. Patsambalati lachiwiri newspaper at Daily Times akuti government review pact on forest protection. Partly the Soil Leads Natural Resources and Climate Change Minister Owen Chimanika has disclosed that the ministry is considering engaging the Ministry of Defense and Malawi Defense Force to review a memorandum of understanding that allows the MDF to safeguard the country's forest reserves. Nkhani imene ndithu inakambidwa Friday ku parliament yokhudzana kuteteza nkhalango, and a minister amayankha ndithu member of parliament amene ali ya Mike Pango amafunsa zokuti ayi bwanji nkhalango anthu tangochita mosakaza khangati sizikuyang'aniridwa, kodi asilikali ya MDF sangamayang'anire nkhalango zimenezi kuti aziziteteza kuti tipewe kapena tichepetse ntchitidwe joti anthu amakadula mitengo kukotcha makala ena amakapanga matabwa. Ndiyo ananazo kuti paliro mgwirizano umene unasayinidwa mchaka cha 2007 komanso mwachisanzo kuti tidzigwiritsa ntchito asilikali athu awa ankhondo zimapangira zokuti unduna omwe unonga ndalama zochuluka almost 8 million kwacha pa sabata kuti asilikali amene wapita kayang'anire nkhalango imene ili yotetezedwa. Ndi nkhani yake ndi imeneyo apapa ndizokuti akuti unduna wawo ufunanso kumane ndi unduna wa zachitetezo kuti uonezo kuti kodi angatani kuti nkhalango zathu asilikali athu aziziyang'anira ndi kuziteteza. Mudapita kudzanya kudza kodi nkuti paja
ndi mulilongo muno mudapita kudzala nyama chakumalingunde kumalingunde nafikako munafika mudaonako zimene amachita anthu otcha makala asilikali akagwira mudaona okay ineyo ndimanena kuti actually Malawi I think munthu ndovuta kuti amve nyosaleno kuti Malawi koma munthu ndovuta now izi zitakhala tikukamba kwa nthawi ndi nthawi amalawi tiye tidzilikonda dziko lathu tiye tidziteteza zachilengedwe koma umapeza anthu eti akupitirirabe kuononga nawo ndinafunsa za kudzala nyama kudzala nyama it's one of kumene IMDF amapezekako nkhalango imeneyi ndipo m'bale wanga ndigwiritsa ntchito chichewa choti osati amamenya amapanda mazuwa kupanda tikati kupanda amayika ntchito amayika ndipo amayika jombo amadziwanso otcha makala akati abwera aliko amazozi sayerekeza kuti kupitako ndipo amalanda njinga chani nawo ineyo zimene amachita IMDF chifukwa choti anthu ngosamva kuti umuzoti ayi usatero mawu akabweraso actually ine ndimaona ngati nkhalango zonse za mdziko muno tidakalolera adziziyang'anira IMDF chifukwa tsiku lina tidzalira tidzafuna nokuyamba kutenga action mwina yeniyeni zinthu zitalakwika kale ndiye ine ndimaona ngati kunena kuti akunena kuti amaononga ndalama zambiri tuwamvetsa koma ndimakhulupirira ine contact and dialogue imathandiza kwambiri because at the end of the day dziko lopanda mitengo dziko lopanda nkhalango inu si dziko lokongola ndipo ine ndimakhulupirira kunena kuti part of kudzala nyama kuti muonetsetse bwinobwino mmene imabwerera mvula ndizosiyana ndi kumadera enawo kumabwera mvula zokuti umachita kudabwa kuti but I believe kuti environment imapanga soja the forest imapanga play a major role in that so ineyo commending zimene akunena izozo komanso I think ngati dziko kodi pajeti nakwati zaka 60 chani ili pa 60 pa 62 no, okay tamangona 60 years independent 60 plus yeah to be on a safer side tinamba ndithu kalekale tendezeze nkhalango tisaononge nkhalango tiyena anthu tisinthe mwina tiyambe kugwiritsa ntchito njira zina apart from kugwiritsa ntchito makala komanso nkhuni zinakakhala zabwino anapeza zokuti njira zimene zikubwera kuti mwina ngati ma substitute anjira zimene anthu kale timagwiritsa ntchito zabwera zimenezo kuti anthu fe tizigwiritsa ntchito zikhale ndithu affordable kwa mdziko iliyonse mdziko muno I think nkhani zodula nkhalango bwezili mbiri yakale zinthuzo zinakhala zoti ma prices ake ali very fair for example kudabwera ati magasi yes tiziyuza kaya gasi amene ipophika tiziyuza gasi amene ivangira zinthu zathu mene avangira zapakhomo utakaona ka 5 kg gas cylinder kuti ndamazingati panova ukaomva kuti ni 50,000 mwina so 50 plus ndio ukaona zoti akatho kapange refill ufunika kapange spend ndamazingati nde munthu ina ndo akumodzi sangakwanitse zinthu ngati zimenezo inakhala zoti ngati dziko mwina atapanga zoti zinthu zimenezi zoti tizigwiritsa ntchito ngati substitute kuti anthu asiye kuononga makala nde kuti atakhala zoti zili affordable eka price kabwino wina lesa ali nakoma komomo palibe amene angafune kuti akaononge mitengo chifukwa kuti palibe amene angafune kuti amugule chifukwa chakuti unayesa ndi njira imene yangaphikire imene sili yokhudza mitengo ndi kuti zachilengedwe bwezi tupanga yani reserve koma pamene pomwina ataonekeraponso mbali imeneyi ona ndithu anthu unaona za kusintha kwa nyengo komanso natural resources zitokhala zabwino kuti taonaninso njira zina kuko zimene mufuna kuti tiyike kuti mchitidwe uwononga nkhalango uthe mene akukambiramo tisaonongenso ndalama zochuluka yonchi kuti kawina kazikayang'anira nkhalango zitokhala zabwino ino kagasi silinda kanu aneba kawo dziko lonse litateziyuza kati gasi zinthu zoni za mtengo oti zochipa oti wina satha kufikira zitokhala zabwino kuononga nkhalango itokhala mbiri yakale komanso mwina tinangokhala zoti amalife manena kale kuti munthu ndovuta samva timawuzana kuti munthu wapawekha utokhala ndi ka megaforest kako Mogona? From mega farm to mega forest. Kako, kapakomo. And so on. Kudzala mitengo yako. Wood road. Ukafuna kuti ufuna upange chani utenga zimenezo mwina ufuna upange kakhola kako kambuzi utenga imene ukachosapo inayo ukuzalapo so ina bwezi ziliso zinthu zabwino komano wina kukhaza kuti mwina munthu samva komano mitengo ndiyofunika aliyense ukhala ndi mitengo yake kayingapo
kumadzala mitengo ndithuma komumu zithaule chitero bwino kwa basi. Yeah, pali nkhani pakuti Livingstonia Synod fought CDF management. Constituency Development Fund. Timaidziwa tonse CDF kuti ma constituency aphungu ma council amapatsidwa ndalama zachitukuko. Now zimene ikunena Livingstonia Synod akunena kuti iyo ikuona kuti ndalama zimenezi za CDF zimapangidwa abuse ndiye yabwera ndi malingaliro onena kuti iyoyi ikufuna ku chigawo chakumwera ndi chigawo chapakati itanitse ma auditors ngati Synod amene achite audit kuyambira 2019 kumabwera mpaka na so in it I am saying this is the way to go. Transparency and accountability. Yes. Synod mufuna uchitas nzabwino izizi zitamachitika zitokhala amene tebezo langu iwononga maisa wawa. Isipezori ndalama ina iliyonse izigwira ntchito yake bwino ndiponso ogwira ntchito adziopa kuti kodito tikasolola apa pacha kumabwera ma auditor nde tidzakanika kutani kufotokoza bwino so imene ndi ina mwa nkhani zimene zalembedwanso mu newspaper imene chabwino. Yes. Pali nkhani ina pakuti government called to act on misinformation. The government should act on the issue of misinformation by providing accurate information to citizens instead of arresting those suspected of fueling misinformation. Youth and Society Executive Director Charles Kajoreka said. Kajoreka remarks came amid growing concerns of the government's approach to curbing misinformation, which has seen several individuals arrested over online posts. Kajoreka, akuti yayi. Nibwere kodi libwere boyera libeze njira ina yotanira ndi misinformation kapena kubweretsa ndithu nkhani zopanda umboni kwenikweni nkhani zosocheretsa kusiyana nkurara dzingwa njara anthu kuti ayi walembatu chinthu chosoko chopanga misinform anthu. Number 1 ineyo ndimanena kuti social media or media platforms ndi abwino kwambiri but then ndimaona ngati so mdziko mwathu muno ambiri sadziwa kagwiritsidwe ntchito kake ambiri kapena amaphwanya maufulu anthu ena you find out kuti pamene paja anthu akutukwanizana anthu amangobweretsa nkhani zabodza kodi inu ndikangati kamene amalawi mwamwaliritsa zitsogolera athu a dziko lino kunena kuti wakuti wamwalira ndikangati ndi nkhani timalemba zinthu zambirimbiri za zosakhala bwino nawo ndimafuna mwina kapena mwina tikufunikanso civic education chifukwa zinthu zitisamanchita anzanga munjimbulimbuli kumangidwa kwete amalawi nde tidzimangidwa tikamapanda kutsata malamulo tidzimangidwa ndipo tsiku lina lake mwina zikamachitikira ena timaona ngati sizingatichitikire ifeyo koma zikadzatichitikira tidzaona ngati ya apolisi ngolakwa kapena boma nlolakwa tiyeni zinthu ziti zigwiritsa ntchito chani tizigwiritsa ntchito bwino. Yes. Komanso akuti akajoleka nazo kuti ngati boma litabwera poyera nkuzapereka uthenga woyenerawo ndikuti palibe munthu amene angabwere ndi uthenga wabodza. Yes. Akuti iwo adzikhala woyambirira kupereka uthenga umene ufunika uperekedweyo osadikira zoti unaka abweretse uthenga wabodza kenake kumabwera mbuyo kuti ayi nkwamanga kuti ayi nokunamiza anthu koma ndi uthenga ofunikirawo ari kuzibwera pakhale transparency anthu amalawi azidziwa musamalabisire information. That's why ndionena kuti civic education ikufunikanso because at the end of the day ndikupere zidzathandizira kuti mwina nchitidwe uchepe kapena utheleto anthu zidziwa zokuti ayi ichi nchoti ndichite ichi ya chifukwa kuti ine nditakhala ndalemba zina zake zosakhala bwino asisi anga zokhudza ino zikhale soti nzabodza ndipo simungalembedwa zabodza nanji nsimayi kula kwine nsimayi kule amabungwe kulaba jomboso kulaba jomboso sanjedwa ya ndithu kuzakuika ni jombo kwambiri mazoni kabalanga kumeneko azakuika ni jombo mozaika misinformation ina yake moti mungalole
Jomboyo. Yeah, como se zarura kumapanga misinformant. Cruising to arts and culture, palingana bakuti namadingo creates memories in solo gig. Dogo anavaya. Anthu aoneza kuti anali ndi show umeneko anthu anamutizatiza kuti ayi munakamba zokuti ayi simuzapitaso ina mukhala ndi imodzi yomaliza koma ndalama zimene zabwera pa table khangani zochuluka kanenga kupanga resist anapita ndithu adog kumeneko amati ka kitchen hub kandi kumeneko amati ku kitchen ndi kitchen choncho ndithu ndomene anakayimba inali solo gig. I know you as one of the favorites of Lawi. Do you love Namadingo? Unabita? I me, yeah. I'm a Lawi fan. Yeah, wherever Lawi goes, I follow. That's why I'm saying good. I know you as a fan of Lawi, but I understand it was a very nice event. Yeah, it was very nice. If you would have reserved my tickets were sold out, and a lot of a lot of people anapeza zokuti apempaso kuti tambwereseniso ni nyamata amene abwerere ndi akuti akonzanso ina chifukwa kuti anthu ambiri anakanika kuti apange nawo attend ku show imene chifukwa chokuti matiketi anatha komano anthu anasangalala kutuli uja nde unali Okay. Yes. What do you have at the back page? At the back page, a rebuild, that's the headline, and the sub-headline leads Tema sets another record. Partly the story leads United States-based Malawian women's national football team striker Tema Jawinga continues to hog the limelight as she tied her own record of scoring in 8 consecutive matches. Tema scored 1 goal as Kansas City currently defeated Utah Loyals 3-0 in the National Women's Super League at CPKC Stadium yesterday. The Malawian has scored in 8 consecutive matches for the club in a regular season. Angolina utika pa map. Sulom speaks on prize money but delay. Tudziwa kuti masewera chikho cha Super League chidatha mpaka nthawi ndipo zikuoneka kuti matimu komanso osewera amene akulandira mphoto sadalandirebe ndalama zawo komanso Sulom aonena kuti asadandaule panali zinthu zina zotsamwitsa zimene zinachitika. We hope as the season is kicking off ti apatse zoyenererazo. I think iru pano khangati nthawi zili mbali yapo tisunthebo komano amalawi muthaopeza news yanu pa mtengo wa 2500 both the Daily Times and the Nation ndipo tsiku la lero munali ndi ine Emmanuel George komanso mzangayo Fales Chizombe mwakoma nonse pitirizani kuonera Luntha TV. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.